Gi mol dat dote mol lo einfach do raschmäissen. Gleef, wann ech hei ugefaangen hätt an de Patch wär schonn do gewiescht, ech hätt esou vill mat gebrannten Déng gemaach. Soe mer et elo. Gebrannten Déngen, dat soll mer och mol sou eng Saach, gell? Gebrannten Déngen. Mat gebrannte Saachen, okay. Hei sinn alleguerten eigentlech déi Saachen, wou ech gären hale wëll. Dat doten kënnt ewech, komm, déi brauche mer net. Orange Keramik, Brong Keramik, Lapis Lazuli. Moment, alles wat ech elo zum Beispill net brauch, flitt elo mol ewech. Kanéngcher brauch ech net, dat brauch ech net. Dat brauch ech net. Dat brauch ech net. Dat ass bestëmmt hei eng Këscht. Et huet iergendeen eng Këscht bestëmmt hei iergendwou ronderëm trëllen, wou dat elo alles dra kënnt, wou ech hinne verschenken. Roude Sand brauch ech och net. Jongen, hutt dir keng Këscht, wou ech eppes kann draschmäisse bei Iech? Du misst awer eng Këscht hei hunn. Nee, komm. Ass keen Guffert bei hinnen, wou iergendwéi an der Stand ass, eng Këscht do ze hunn, wou ech iergeppes kann draschmäissen? Heen do vläicht. Hat hien wéinst eng Këscht komm. Bitte. Bitte. Nee, och du mol net. Oh, nee, wat soll dat? Wat soll dat? De Buedem do gesäit, gesäit cool aus. Mega cool. Okay, ähm, pff, ja, da sinn ech esou gutt a schmäissen d'Saachen an nirgendwou, oder wéi? Äh, nee. Nee. Okay. Keen eng Këscht. Wow. Dir sidd gutt organiséiert, Jongen. Dir sidd gutt organiséiert. Dass kee wou eng Këscht hei huet. Waart. Kucken, vläicht wann ech hei e Buggy mat enger Këscht nach, nee. Äh, ja, alternativ kënnt ech eng Këscht bauen. Okay. Äh, ja, lo ass de Problem am Transportéieren vum Kléi. Also Saachen, wou ech scho sécher ka wechgeien, wou ech net brauch, ass dat, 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 dat. An dat. Déi Saache kënne mer scho sécher kicken. Ähm. Komm, gehen wir da mal hei rop. Gutt, dann. Do, hei hu mer lo alles dran, wat mer iergendwéi wëlle behalen. Sief et dat dote, sief et dat, sief et dat. Dat sinn alles iergend. Brout, meng ech, kann ech wechgeheien. Brout kann ech ewech geheien, dat ass kee Problem. Okay, dann ginn hei och nach Saache wechgeschmass. Ähm, déi kënnt mat an da kann ech deementsprechend do eppes draschmäissen. Ähm, hm. Ass lo hei eidel? Ja, hei ass eidel. Gutt. Da gëtt einfach lo hei wechgeschmass, komm hëpp. Ähm. Wäsch domadder, komm hëpp. Wäsch domadder, wäsch domadder. Sand brauch ech net. An mir probéiere lo einfach mol do Keramik, Keramik, hm, okay. Also, mir probéieren lo einfach lo mol domadder. Mat där se ofzebauen. Kucken ob et klappt. Okay. Ech eng, ech eng fonnt, wou ech se kann ofbauen ouni Problem. An gi mer lo nach bëssen do shapen. Den, de Rescht hei. Okay, hei ware mer jo. Äh, ja, iergendwou hei. Ech, dat ass jo egal. Dass ech awer nach e komplette Stack zesummekréien. An dann géif ech soen, maache mer eis weider op de Wee. Ech wëll awer just nach e klenge Stack zesummekréien. Komm, ab. Ech mengen, et wär jo elo schued, wann ech, wann ech de Stack net géif voll maachen, oder? Jo, dat wär et. Maach der roueg de Stack voll. Ach, gesi dach. Wéi d'Leit awer fein mat mer sinn. Ech fannen dat léif, dass d'Leit eben esou mat mir leiden an jo, dat heiten huet sech gelount, dat heiten. Jiddweree wou mengt, dass sech esou Reese wéi dat heiten net lounen. 2, 1, 2. Gutt, oder? Oder? Nach een? Okay, gutt. Ähm, roude Sand brauche mer net. Orange Keramik brauche mer och net. Ähm, äh, wäiss Keramik hale mer. Rout brauche mer och net. An déi Rescht meng ech hale mer. Okay. Gutt. Mir wëssen och dann elo de Wee, wéi mer heihinner kommen a wou mer cool Saache kréien. Schinnen hunn ech jo schonn agepak. Gell? Huele mer d'Schinne mat. Verluer sinn se jo net, géif ech soen. Schinne kann een ëmmer gebrauchen. Zemools mat deene Projeten, wou ech schonn heiansdo oder sou wëlles hunn. Da wénks hu mer déi einfach mol mat. Wat zwar komesch ass, dass d'Schinnen eben hei sou sinn an dass och Monster-Spawner do ass. Fannen ech bësse komesch, mee ech gi mech do elo net beschwéieren. Wa mer elo. Moment, up, up, up. Soss mir déi sou. Tatsächlech sollten elo nach hei iergendwéi en. Oh, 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 da ass eng, eng Höhl hei ënnendrënner. Pass mol op. Gutt sou. Ja, okay, do komme mer hei raus. Okay. Näischt gesot. Näischt gesot. Okay. Ähm, dohinner. Wierklech geil, geil, geil. Lo muss mer kucken, dass mer nach bëssen hei viru kommen. Na, do hunn ech eppes Interessantes gesinn. Ja, dat ass mäin Forscherdrang, wou iergendwéi elo mat mer duerchgeet. An net ze knapps, a bei wäitem net ze knapps. Okay, dat hate mer scho gesinn. Do war schonn cleanen. Okay, do war och. Ey, déi heiten, deen heiten Chunk ass mega geil. Merci Random Generator. Pass mal op. Okay. Okay. Ähm, vill, vill Spannennetzer, ganz, ganz vill Spannennetzer. Hei geet och nach eng Kéier erof. Hei gesäit tatsächlech ëmmer sou aus, als ob Minne sollten erstallt ginn, awer et iergendwéi net richteg geklappt huet. Okay, hei hu mer elo anerer, hei hu mer Jolz. Déi heite, déi heite, déi heite Landschaft gefält mer wierklech. Wann ech eng Kéier nei misst ufänken, wéilt ech sou eng Landschaft wéi dat heiten. Dat gesäit sou mega iwwerdriwwe cool aus. Ech hunn een Duerf, ech hätt alles hei. Holy crap. It's a holy crap. Halleluja, it's a holy crap. An da gi mer eis mol hilee. Waart, Moment. Mir maachen do eng Fakel hin an do d'Bett. Da wësse mer, dass mer no dohinner musse goen.